jamaa. Sa' in ma'mum niya, tabiya' yaun ta sawpama hadja manga balik Islam, ampa nag-agama. Atawa Jumaat-Jumaat na magsambahayang. Pag-ubus in jamaa niya kaibanan, manga ba'gu na nag-ibadat, amu in jamaa niya. Sa' in tau nila pila? 100 sila. Butang-butang manga 500. Awn sa masjid yan hambuuk, in tau nila kaiman da. Sa' in imam nila, hafidhul Qur'an, alim. Pagsakali in ma'mum niya katan, manga awliya. In manga ma'mum niya, manga ulama, manga hafidhul Qur'an, manga mujahidin. Sa' kaiman da in tau nila, hain kaw magad magsambahayang. Ha kaiman niya yaun, amu in biya' in quality sin jamaa niya, atawa pa 500 yadtu. Madtu kaw pa kaiman niya. Hambuuk khasiyah sin fiqh Shafi'i, kabayta', manga kuwan na lupa I'anatut Talibin. Labi in laggu' sin sambahayang laung niya sin hambuuk awliya, biya' kan Sheikh Abdul Qadir Jailani, munfaridan, isa-isa niya, dayn sin ibuhan jamaa, magparjamaa. Amu in level niya, sin level katu' ini. Mayta' sin mataud kitaniyu, ay, di' na nagbidda'. Harap sin pagtunay sin pag-ibadat. Na ayat ini, in pag-infaq, in pagnafaka laung في السراء والضراء. Ha kahayangan na kaiban sin ha kasigpitan. Kaya tatakali na sunun, labi malaggu' in pahala' sin sibi'-sibi' dayn sin malaggu' ibadat. Hambuuk sahaba nangasubu pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, Abu Hurairah, laung, "يا رسول الله، أي الصدقة أفضل؟" Unu laung niya sarakka in labi afdal, labi marayaw. In maksud in labi, amu in malaggu' in karayawan niya. أي أنواع الصدقة تكون أفضل من غيرها؟ Unu klase sarakka amu in labi siya afdal dayn ha dugaing sarakka? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, جهد المقل. جهد المقل. In maksud sin جهد المقل di, ha sharah sin hadith, manusiya' amu in tiyu'-tiyu' dayn kaniya, sumagawa' dumihil naman kailu pa dugaing. Amu yadtu in sarayaw-rayaw sarakka. Amu pa hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, سبق درهم 100,000 درهم. Kiyaunahan na laung niya sin hambuuk dirham, 100,000 dirham. Di' maana awn hambuuk tau nagsarakka sin hambuuk dirham. Awn sa biya' tau nagsarakka siya 100,000 dirham. Hisiyu in labi mataud pahala' duwa yan? Simple math daw, no? 100,000 sa buku. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha kahalan ini, mas malaggu' laung in pahala' sin hambuuk dirham yadtu dayn sin unu, 100,000 dirham. Na nangasubu in manga sahabat, "Ya Rasulullah, وكيف؟" Biya' diin ka laung niya. قالوا وكيف؟ Biya' diin hantang yadtu, hambuuk dirham dayn kaniya, mayta' labi mataud in pahala' na dayn sin 100,000 dirham. Bukun in hambuuk di' matalita. Bukun laung mu ikhlas in 100,000 dirham. Di', ikhlas in karuwa. Nag-ikhlas karuwa. Ay nagbidda'. كان لرجل درهمان تصدق بأحدهما وانطلق رجل إلى عرض ماله فأخذ منه 100,000 درهم فتصدق به. In kahalan ini, in nagsarakka 100,000 yaun, landu' in tau sin alta' niya. Mataud pa alta' nakapin kaniya, kimawa' sadja sa tinian sin alta' niya, 100,000 piyagsarakka niya. Butang unta in alta' niya pila, manga 10 million. Na pila percent in siyarakka niya? Bukun na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bukun ba sin hambuuk yaun? In alta' nakapin kaniya pila ra? 2 dirham na tuud in alta' niya. Amura in biya' awn kaniya 2 dirham. Sa' bisan biya' tu katiyu'-tiyu' alta', tiyunga' in alta' niya in hambuuk dirham, piyagdihil niya. So pila percent in piyasarakka niya? 50% sin alta' niya, piyagsarakka niya. Mayta', wayruun na tuud dugaing alta' niya, 2 dirham na. Dayn ha sabab yan, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mas mataud in karayawan sin hambuuk dirham yadtu dayn sin unu, 100,000 dirham. Sabab mayta', nagbidda' kahalan. In kahalan niya masigpit. Bang ikaw kunu', kuwan, amu-amu ra sin ipagsukay mu, ipagdihil mu pa. Na bang yan labi-labihan, na di' kaw yan magkuwan. Di' kaw magkuwan, magdihil kaw. Nagbidda' siya kahalan sin sin manusiya'. Sabab in halga' sin alta' ini magbidda' sin kahalgaan sin manusiya'. In 100,000 ha parnanaman sin dayahan, bidda' dayn sin 100 pirak ha parnanaman sin tau wayruun alta' ini sin hambuuk. Bidda'. Bang yan taga Gaus, sumagawa' biya' katu' hi Gaus, ha, biya' katu'. In tau taga Gaus, bang yan manga alta' niya manga 5,000 na, nothing sa kaniya, di' lawagun. Di'. Aw manga cellphone niya, manga iPhone, unu pa in mataas biya', number pila na ta yan? 15? Oh, inu na dyan pa bulsa. I-charge sadja hain-hain na. Na bang biya' sin manga biya' katu' miskin, taga 5,000 ha lawm bulsa, patiyu'-patiyu' siya sanaw. Oh. Ay, na ku pa iPhone 15, mawn sadja ku pa manga Oppo 11 niya, biya' 2,000. Ha lawm bulsa, sambil ha lawm sambahayang. Awn sadja dumaig kaniya, sumambahayang ha daig niya. Pangana niya na, sanaw misan ha lawm sambahayang bulsa. Mayta' yadtu, ha parnanaman, mayta', labi mahalaga kaniya in alta' yadtu. So, in pagnafaka ha dān sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magbidda' siya hain, ha kahalan sin manusiya' nagnafaka. Tapos, في السراء والضراء. Balisan pila? MC, balisan pila ba? Pasal first lecturer pa yun. Ano mo lang to? So, amu yan in manga panagnaan sipat, ha? 5 minutes na kuman pa ba? Ikaruwa iban ikatu sipat, labayan ta na dyan, manga manusiya' magtuun sin dugal nila, ubus na nag-explain kaina. Bukun in maksud di' amu in ka-level kamu, atawa kataasan mu di'. In maksud di', ikaw in kataasan, ikarugal mu, mababaan mu. Misan mu sa kakausan, unu-unuhun na, way mahinang, tiyahanan in dugal mu. Iban nagmaglupa, pagkahi mu manusiya'. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hambuuk hadith, bukun nang in maisug amu in, maraug amu in, Rasul sa dari kana, maraug, papalikan pa maraug amu in, kiyarugalan mu di'. Iban na lang maisug amu in, katahanan amu in, in dugal di' takdir pa tau yan. Hambuuk hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu lagi' matuun in dugal. وهو يستطيع أن ينفذه. Ha? Makakaus siya. In tatbiq. Para kung in dugal niya, so bawa tiyahanan niya. دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخيره في أي الحور شاء. Tawagun siya laung niya adlaw mahuli. Sarta' imatud kaniya katan manusiya', papagpiliun siya sin hurul ini kabayaan niya sa Allah. In manusiya' matali siya magtuun sin dugal niya. Awn manga kissa, insya Allah, pagbalikan na kuman. Ikaupat, amuna in manga al-mustaghfirun. Mangangayu' kaampun pa Allah Ta'ala. Hawak, ha kunu', ha kunu' kahalan. Pag-ubus nila nakahinang fawahish, iban sin manga dhulm. Mangayu' sila kaampunan pa Tuhan, sarta' magtawbat sila muna. Sumagawa' in kaampunan di' awn surut niya. Bang pa Tuhan, biya' sin manga sambahayang, biya' sin manga kifarat, biya' sin manga puasa, na di' mamarahi mangayu' kaampunan, sarang mu siya gaddian pagau. Bang isab pa manusiya', na in manga alta' yan, ulian, bayari, awn nangasubu kaku didtu ha likud. Awn kiyautangan niya Malaysia. Mataas-taas. Sus, miyatay na kunu'. Sus, di' niya nakalawagan hisiyu na man in kampung sin tau yadtu. Ha Malaysia. Malayu'. Laung niya, hinangun mu bang mayta' kahalan mu. Hinangun mu, bang sa miyatay na tuud na, magsarap ka, kaw sa, sarap niya, niya, masampi, karayawan harap kaniya. Yan, hinangun. Sa' bang buwit pa in manga ahlul waris niya, lawagay manga yadtu kanila mu inu, hitukman. Yadtu in pagpangayu' maap pa sin alta'. Na bang manga limud mu, pwede, na mangayu' kaw maap. Way na kaw kiyawajiban ibayta' kaniya in limud mu, kan malumag pa in issue. Mamari ini niya, na maap aku, pa kay pinalimud sa kaw. Adapun lilayun mu pun in pagmitingan niyu, na kumangi', ada ka mamaus. Di' niya aku mamaap, ayaw na. Sa' in kiyawajiban mu hinangun, na apaglimud, apabila simaplag in limud ini, urulay manga tau katan. Kiyasuysuyan mu, bawiun mu, ayaw kaw mag-public apology ha Facebook. Sabab mayta', mawn in pitna kaman. Sa' katuun mu na hadja, bawiun mu in manga puting mu yan. Atawa in manga limud. Tumtumun natu' in limud bukun puting, in limud bunnal. Sa' in, pag sawpama buhtan, unu in Tausug niya dyan? Unu pa in Tausug niya? Hinang-hinangan mu siya, bichara laung sin tau Sug na mapitnahan mu siya. Yadtu, kiyawajiban kaw urulun in katan manusiya' yadtu, bawiun mu in puting mu yadtu kaniya. Bang mu yadtu di' mahinang, makita' da kamu, adlaw mahuli, iban tumtumun natu', in manga pagkahi natu' manusiya', na anay natu', ayaw kaw kumpiyansa, nagbesu-besu na kamu. Nagsalam na kamu, di', follow up, follow up. Sarang tuud sigurado kaw, in atay na yaun, manalu na, masawa na, namaap niya na kaw. Sabab adlaw mahuli jumatu ra in, pag-alup niya magbalik. Imiyan na yan, madarat sin tuwan, di' ku siya namaap, marayaw. Narasadya aku sin luman, sabab sin guru ku siya, sawpama. Narasadya aku sin luman, sabab sin amaun ku. Narasadya aku sin luman, sabab sin bagay ku. Awn biya', pangannal mu, miyaap na kaw. Awn sa biya' manusiya', bang man sa nakapangayu' maap. Awn biya' na, sabab bahasa kunu' in hadith, bang kaw nangayu' na maap, di' puas na kaw, laung ku biya' tu. Ini yadtu explanation bukun ba, bukun. Follow up in marayaw, in pagpangayu' kamaapan, follow up sin pagkasi-lasa, sin pagsarakka, bang dapat supaya matantu mu tuud sin naun-naun na in pagmaap-maap. Hal sin pagdugal yadtu kaina, in yadtu bang in kiyarugal, bang in kaanyayahan duun ha dat, mabaran. Sawpama yan, piyutingan kaw pag-usaha, atawa manga awn janji' kaymu wala' iyagan. Bang pabaran mu ra in kaanyayahan, mapas siya, way problema. Ayaw kaw magdugal. Sa' bang agama, ibang usapan yadtu. Sarang kaw dumugal. Bukun yaun hambuuk kaw sawpama nakura' kaw man, yaun nagtitikam na raid sin upis mu. Imiyan kaw, laung sin Nabi, كظم الغيظ. Punun nung ito, way ku na kalamud. Sabab niya yadtu, pag niya yadtu hinang maasi pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw makakaus, in hadith, apply mu didtu, no? من رأى منكم منكرا, hapal niyu. Pinda, sarang mu laung niya, pinda, laung niya, bang kaw nakura'. Bang sa kaw alim, فبلسانه. Na bay himumungan. Na bang kaw biya' sibilyan-sibilyan da, di' mu ra kakausan in duwa ini, isbata sadja laung sin atay mu in yan hinang mungkar. Dumugal kaw karna' sin Tuhan. Kaya diyan na to. In pagtawag dugal tahanan mu rin, ibang personal. Na bang agama, di' kaw manjari dumugal. Sarang kaw dumugal, ha unu-unu na level niya, kiyarurunan mu. So, mura-murahan, insya Allah. Kalu-kalu amu kadarat magbalik, mabay waktu, magbalik, jadi magbalik. وصل اللهم على محمد وعلى آل محمد. Sugpatan sin next lecture. Alhamdulillah, mudahan ini manpaat katu' manga in nasihat, iban matumtum sin pagkamuhayan Ustaz Khalid Amilasan, graduate dayn ha Cairo, Egypt. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manambuli, iban gumuwa' sin pakaradjaan taniyu ha adlaw ini. Tawagun natu' in amir taniyu kalasahan, kakasihan, Guru Bata. Mura ya. Wan? Timindug na kitaniyu. Amin. Pauna ku na sa parang. Timindug na kitaniyu, tapayan guru. Okay. Sumud, Katarina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hisiyu nakauna simud mari? Ha? Ya Allah, pahaba' in pangumulan sin manga sila nakaawal simud mari pa tampat. In naulihan simud bang man pahaba' in umul nila. Insya Allah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ini kiyapamahalayak ku na sin Khamis limabay yaun, in pagkissa natu' sin Al-Isra wal Mi'raj, kumugdan siya adlaw Arbaa, iban adlaw Khamis. Sampay naghisun-hisun kami iban sin pangtungud, Haji Mariam, iban sin Taiban niya, iban sin anak ku, hi Al-Qutbi. Na, pasal sin biya' manga hulihin sadja taniyu, makaluman sa tanda' tuwan Haji Alfa diri, layu' sin dua ito malu yadtu. So, dahrin mu ini layu' sin dua ito manga tapul yadtu, pag-ubus. Pwede ni kahulmat sin kitaniyu. Na, inda' may yaun nila, layu' sin karunglung yadtu, katu' ku nakalu kila sin paata. Na, subay kitaniyu magsaddiya. Asa ayaw kaw masusa. Ini, Ustaz Kimar, inaalukan ku ini, iban sa paparakala'. Ama' nila ini biha', na, mayu sin amu in luwa' kamasaya. Na, manga sila ini, manga maharaja. Laku sin kawasa, maharaja. Biyaksa, minsan libuan tau. Mapakaun in, insya Allah. Ayaw pa manga mundu. Ikun. Tawa sin ina, maharaja in ina. Apu. Ngan si pagbihan, damikkiyan, panglima. Nagmayul ha lawm. Na, magkissa kitaniyu sin Isra wal Mi'raj, hipagkissa taniyu manga kaguruhan. In liyabayan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sin kapag-Isra wal Mi'raj niya. In parkailan tuud niya maharga', sabab in tanda' niya, kalimpal ha lawm sin Qur'an. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Mahasuchi in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha tiyap-tiyap sipat kurang kabus di' tumup ha jat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In lingkat sin Qur'an. Mahasuchi, in kamu suchi. Suchi dayn ha najis, suchi dayn ha hadas dakula' iban hadas hasibi'. Biya' sa dayn ha bichara taniyu, na in amu in nyawalihan, suchi dayn ha pardusahan, suchi ka. Sa' in Allah Subhanahu wa Ta'ala Mahasuchi. Dayn ha tiyap-tiyap sipat kurang kabus. Amu in sipat taniyu. Mayta' in sipat taniyu kurang iban kabus? Na bihaun bati' kitaniyu. Gana-gana matud kitaniyu. Hati niya, kurang kamu sin sipat taniyu, pagkaruun. Na. Na bihaun, way pagkaun, way pag-inum. Gana-gana hati kita, du'ahun kitaniyu. Hati niya, kurang kamu sin unu, sipat taniyu. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mahasuchi. Dayn ha tiyap-tiyap sipat kurang kabus, amun piyagsipat sin piyapanjari niya. Hangkan da hi Abu Jahal, di' tuud pagkahagad ha Nabi. Biya' diin lagi' kakadtu mu nga palan. Ayaw na lagi' di' makadtu mu, pagkalu nga sayura. Baitul Maqdis sadja, kiyabutangan sin Masjidil Aqsa, hangka bulan laung atu laung kunu' madtu. Hangka bulan laung amu in kami, 2 bulan. Di' laung makabulung gabi hangka ruun. Siyu kakal ka Muhammad. Sabab in niya tuud niya biya' amun Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anak sin Abdullah. Hati niya biya' kaniya magintaw. Wala' makauplut dayn ha atu piyan in pamami Abu Jahal. In pangatud niya ha Nabi Muhammad, in Muhammad ibn Abdillah. In Muhammad anak sin Abdullah. Wala' niya bihan matayma'. Wala' niya kahati in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabi kahinapusan daak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammadun Rasulullah. Wala' niya kahati. Hindi ku, kiyahatihan niyu ra. Kiyahatihan niyu malapa, singud-singud. Muhammadun Rasulullah. In nakahati sin hakikat niya tau kapwa niya, ay, utu' Nasiruddin, kiyahatihan niya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yadtu lapan. In pardu as-shahadat duwa. Hikaisa, ikrar iban dila'. Karuun, tasdikan iban atay. Na pag-ubus awn pagkaruman niya biya' manga Facebook, maglawag Tuhan, di' na kaw magkahagad. Bang iyabutan sin kamatay, kimangin. Naglalag siya Tuhan, Haji Alfred. Bang biya' tu, iyabutan sin kamatay, wala' na man makabak Tuhan. Makulung kita bihan. Hisiyu nakabak Tuhan? Na. Pagtidak simba, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magpuduk na. Atawa, kung sa nag-udu, madtu na pa masjid. Atawa, yadtu na asal masjid, di' na kapagba. Yadtu in nakaingat Tuhan. Bang tau rumuku' na, sumujud na, alamat sin nakaingat siya Tuhan. Na pagka di' magbichara, Al-abid wal ma'bud wahid, in ipun iban sin tag-ipun hambuuk da. Sa' di' magsambahayang. Hukum ku na in kabtangan niya. Mutu qabla an tamut. Patay laung in kabuhi' muna ha di' pa kaw mapatay. Na bang niya kiyahatihan namu' in lapal yadtu bihan, sambahayang na siya. Tunga' dum bihan sumujud tudju pa Tuhan, iban pag-istighfar, iban pagtangis tudju pa Tuhan. Alamat sin nakaingat siya Tuhan. Insya Allah. Na, in parmata sin pag-Isra wal Mi'raj, amuna in pagbak paghimatungan sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul. Pag in parmata niya in diamond niya. Na in bulawan niya, amuna in sambahayang. Piyagpakawaan kaniya. Hati niya tiyukbal kaniya in kapardu sin sambahayang. Sambahayang na kamu subu? Oo, sambahayang na kamu subu. Di' na aku biya' ini sa' 8 na. In kita ini manusiya' sadja ba. Makakabin sambahayang na, awn sa' nakatug ta manga lisag tu. Na, kita' da sin Hamas, iban sin Palestine, pagbunu', kung diyan ini. Bang masa in Palestine magtangis. Bang mamarinig siya, magtubak sa kan, panyakit kaw. Ngan di' hakapul, nakadihan liu. Na pagbati', isab 8, pa makasambahayang subu. Na, di' ta suku, tulu rakaat, tulu rakaat. Sa' kadaan sa, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na in hara sin sambahayang, in manusiya' makasud pa lawm sin narka', nakarā siya dusa. Wala' niya kapagtawbatan in dusa niya tudju pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hambuuk dayn ha dusa salaggu'-laggu' amuna in manga tau tinitinggal sin sambahayang pardu. Sumulud na tuud magsirik tudju pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' bayta' tuud sin Nabi, من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر جهارا. Hisiyu-siyu laung niya amu in tinggalan niya in sambahayang ha tiyuud niya. Ay, muna na sin sambahayang niya. Na kapir siya laung niya samata-mata. Bukun na pa in bichara yan. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Daak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na wajib sibu' kaharap in Nabi. Sabab na simapanan kaw, Muhammadur Rasulullah. Saksian ku, mana sapahan ku, ya Allah, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Nabi kahinapusan daak. Na tiyap-tiyap in siya nara aku, in daakan kaniya. Na, ipapasampay ha katan ummat niya, piyardu sin Allah in sambahayang. Pag-ubus wala' niya hinang. Na, tapu-tapu na sin sambahayang. Na, bayta' sin Nabi, na kapir tuud siya laung niya sama. Matarra, matampal in mata. Da bang hati sa biya' lisu, sa laung in sambahayang diyan. Diyaak sa sin Tuhan bunnal sa pasal sin amu in lisu, na wala' isab siya nakapir. Nakapir sadja siya biya' na muna hinang niya yadtu ha tinggalan in sambahayang. Na in laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ومن تهاون عن الصلاة عاقبه الله بخمس عشرة عقوبة. Hisiyu-siyu laung niya bihan, in maghaman-haman. Hati niya magsasambahayang siya. Wala' siya nakapir. Sa' haman-haman sadja giyaandaan niya. Bang maabut pa waktu na, in kaluhur na sumambahayang kita. Allahu Akbar. Bang didtu ha pagtiyaunan, asal na. Di' mu, mayta'? Kita, ya Allah. Kaya dapat mu laung niya amu in batu gadung niya. Laung niya mayta'? Lapus na, laung in buktul singgal na, malikan pansisaun. La ilaha illallah Muhammadur. Unu in katu' pa pagtiyaunan manga parkala'. Ay. Na lumabay in waktu asar. Na bang kaw iyabutan sin kamatay, ampa in malakal maut, na. Di' magkadda. Minsan pa kumaabut mu. Sa' kaw masi didtu. Minsan naraak na sin suwag, minsan kaw malasig, yaun kaw nagdadrive. Yaun kaw ha panawa, yaun kaw ha pagtiyaunan. Ganggu ku magkutang sin nyawa mu. Na, tinitinggal kaw sin sambahayang. Na, hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu laung niya manggaan-gaan, maghaman-haman ha sambahayang pardu, siksaun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin atas 15 siksa'. Lima parkala' hipaniksa' kaniya sin Allahu Ta'ala, buhi' pa siya dunya. Ikaisa, hipaniksa' kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, angkatun in barakat sin Allahu Ta'ala dayn ha pangumulan. Sa' lugay niya buhi', wayruun barakat sin kabuhi' niya. Ha lawm sadja siya problema. Minsan kaniya BDO, bang tinggalan niya in sambahayang pardu, di' siya maig dayn ha lawm problema. Sa' apang atu tungtung sa' nangin tau yaun, di' mabayad pitu pangkat. Wala' mu sadja kananam in pananaman niya, kulang jajagahan mu. Di' agad makatūg sin problema. Na way na sumarap dayn sin 9 pagi. Sa' bang pa kamu makaadja. Sulugan lahi, upama tūg gataan, iban dulaw, iban lubuya niya, bawang niya, sibuyas niya, kamatis niya, sa'i niya, sulasi niya, la ilaha illallah. Iban siyang lang. Manga kampung namu' dayn ha Bata. Bat di' na ku tau Bata. Tau kamu. La ilaha illallah. Sana sin pagmiras taniyu alwa ini. Awn bihadtu. Na bang tau awn problema niya, in pananaman niya biya' sin siyabul sin tau luuk, biya' hilaw. Pasal mayta', di' niya kananaman in tanam sin siyabul niya. Di' agad lumabay niya kawan. Pasal mayta', pasal sin problema. Na minsan na kaw miskin. Piyapagbarakat sin Allahu Ta'ala in pangumulan mu. Andu', umalup kaw kailubihan. Patamban, tiyutula, butangan sa iban sulasi, misan wayruun na kamatis niya. Iban kailubihan, piyutu-piyutu, karna' di' makaabut kailubihan mi bugas, kanu ang piyakang katu, karna' miskin. Andu' pagsugid kailubihan mag-enjoy, di' magtiyaw, magtalian. Marayaw, in kansu, matuug, mahal. Pasal mayta', piyapagbarakat sin Allah in pagmulan. Wala' problema. Di' mag-ipun in Allah Subhanahu wa Ta'ala bang di' kalawas. Ini panahun sin kamaasan taniyu. Bang wala' kalupahi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, anu, karan rijiki' sa taud-taud. In manga Yahudi, manghina ha Muslim, manghina ha Hamas, ha Palestine. Masi-masi rida niya rijiki', wala' nalupa in Allah Ta'ala, wala' nalupa in Allah Ta'ala manga ipun niya. Nananawhid pa katunggal niya. Rimuruku' simusujud tudju matukan. Sa' in kamiskin ku ini, pananda sadja kāku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hirayahan iban aku miskinan aku sungkul sa' mayta' kaw pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun da malugay nanamun in karaya, nanamun ku in kamiskin. Bukun da malugay. Taas na bihan, in umul sin Nabi kanu mantag tutang. Magpatuud da kami tudju pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang ha sabab sin pag-usaha niya, sin pagkaka niya, kalupahan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in kaingatan niya bihan, maglimu. Magputing na mati na muin, in Nabi mag-umat atawa putingan. Mag-imbintu sin manga kaptan bichara. Bang man, tumaas in ginhawa-baran niya, pa mu na in kaibanan. Na, imbintu yadtu. Amu na yadtu in di' kabayaan in umat sin Nabi. Hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabuhat sa manga parkala' bihan. Tapus, ya. Ya, biya' mu sin suwata natu', ya, ya, ya. Angkatun in barakat dayn ha pangumulan. Hikaruwa, paniksa' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di pa ha dunya. Way barakat sin alta' niya iban sin pag-usaha. Way barakat. Bang wayruun na barakat sin pangalta' iban sin pag-usaha, gam alta' mu na iban pag-usaha mu, timangkami kaymu. Pamusiba bala' di ha dunya, labi awla na tuud adlaw akhirat. Pila na in tau taga alta', alta' niya nakaraka na nakasud pa lawm sin di. Pila na in tau taga kawasa. Wala' da biya' nakaun. Wala' da nakaprotect kaniya kawasa niya. Gam amu ini in sabab sin kiyamatay. Pila na in sultan na-assassinate. Hi King Faisal ha Saudi Arabia, na-assassinate. Tanakun niya yun kan. Na hi President Morsi, President da Ustadz Khalid ha Egypt. Sampay siya miyatay ha lawm sin jail. Kawasa niya nakaraka pa lawm sin jail, sampay siya miyatay pa lawm sin jail. Nakadtu kunu', nagtita in hukuman sin Egypt. In katan magad bang bukun da anak asawa niya, magkubul pa Morsi. President sin Egypt. Ipasal. Manga Muslim. Na hi President Marcos, way pa nag-president ha Pilipinas, biya' sin lugay na namarinta. Sumagawa' awn na kaw makabak sampay bangkay mu di' pa kubul. Subay da kalingkud hi President Duterte, ampa kiyakubul in jasad hi President Marcos. Na in idol niyu biya' hi President Saddam. President sin Iraq. Nakantu. Wala' da nakaprotect kaniya in pagka-president, in kawasa. Na hi President Gaddafi, Muammar Gaddafi. Miyatay siya bihan, tunapad sin kumbat sin tau niya. Tiyagi-gi kaniya. Na in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kissahun taniyu sin pitsa 7, sin pitsa 8. Sampay pa sakarang adlaw ini. Illa sa taniyu kaniya. In pagtiyu' pa Madina, bukun pa sin paghajji. Yari manga ulama ini. Bukun siya pa sin paghajji. Way siya nakakawa' minsan sunnat sin paghajji. Sumagawa' in katan maghajji, malingug in Saudi Arabia, malingug in Makkah. Bang in jamaa di' patiwaun madtu bihan pa Madinatul Munawwarah. Mayta', sumambahayang ha masjid sin Nabi, iban mamisita pa makam sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bukun da in katan jamaa limibut bihan tumawaf, rukun yaun in pagtawaf yaun, rukun. In pagtawaf pa Baytullah Haram. Sa' bukun in katan naghajji makatanis. Samantara' pagtiwaun nila pa makam sin Nabi, mabiya' dabak-dabak in luha' sin katan naghajji, milyun tau sabab sin lasa nila ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biya' in manga nakura'-kura'. Subay yadtu in amun unu. Subay yadtu amu in hinangun suntuan. Ha pagnakura', ha pagbana, pagsambahayang, ha pagnasakatan. Model. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sabunnal tuud, in kaawnan sin kabuhi' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, duun kaniyu suntuan niyu sa. Manga kamaasan namu' yadtu biha, bang maulug na. Mamagtindug na asrakan. Salawat. Way. Wayruun mata bukun basa'-basa' katan. Sa' mayta'. Nagsukul sila tudju pa Tuhan. Iyabutan pa sin pangumulan nila. Ha dimatung in bulan kapagbata' ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na hikaruwa, paglingid nila madtu bihan, awn na kalubihan na ragda. Sin tau limabay duun pa, kunu' dagat-dagat sila bihan nagsasalawat. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Wala' na kalu, sa' mayta', yadtu na ini hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masi pagkanisan. Na sari bang kasi manga ilong tabi hari Haji Jubair, kada kinta ini, mayta' ta' kuy tila, apa tu bihan, apa, Ayat sin langit yadtu. Bukun sadja wanjab in amu in magluha' mata. Sampay bulugaran. Magluha' di' sa luha' niya asu. Sige, sa blog, kalas-kalas. Magtangis kaw. Illa sa nila kan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masumu, mabaya' aku magpatumtum kaniyu. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala' siya nagdihil pilak iban bulawan. Sa' unu in binhi niya, in binhi niya, Arab. Na kamu na yan in manga tau kiyapusakaan sin Nabi, hinang in sunduan. Bang in kayu kami sinuru' siti, durung wala'. Sa' unu in awn di, indi, Arab. Hipagsusuy sin amu in manga kaguruhan taniyu. Na bang si, masi matu ka lagi sadik. Sila in takasi. Na bang pag-iman, amal salih, ilmu', na, wala' itu. Yari ini. Sa' yari in forever young ini, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ampuna. Suchi in amin jahil iban bali. Bang amura ku man in dimihil tama ha amin niyu, di' da mawn sin gumi, si pa-extinct daw. Maglilibur pa sila, na in amir niya, na kumusta. Na masi ku mangayu'. Bang ku mangayu', biya' mangayu' apa tuya kan amir dyan. Awn kan Nasiruddin mangayu', sabab na matay in pagkusin. Bang way na makaw. Iban da isab pamay-may kaniyu, ha? Lokal na iban pasakali kayu. Pamay-may na kayu. Bisa kayu. Na, kuwan niyu ra, balik niyu ra. Bang hikapila na in adjan sin amu in waktu magrib. Hisiyu maka-memorize? Ikaw, Haji Ali. اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعائك فاغفر لي. اللهم إن هذا, ya Allah, sabunnal tuud, ini na in waktu. Yari na dimatung in waktu. Sino? Hati niya dimatung na in dum. Dimatung na in dum mu, sarta' timaykud na in unu? In adlaw. Na, insya Allah. Diya kayu. Mabaya' aku mag-seminar. Na amu in di' malupas, iban saya. Mayta' niyu pa hadarat sin Allah, law taniyu kaamal, in amal salaggu'-laggu' piyagpili sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن هذا إقبال ليلك وإظهار نهارك وأصوات دعائك فاغفر. 98. وإدبار نهارك. وأصوات دعائك, hati niya, sulimbag na laung in suwara sin manga ipun mu nanginduwaa tudju mu. فاغفر لي, ya Allah, andu' ampuna in dusa. Na, hangkan kaw nangayu' sin nagda, ادعوني أستجب لكم. Pangayu' kamu katan tudju mari kāku', mustajab kaniyu. Na, pagka kaw nangayu' tudju pa Tuhan, insya Allah, taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, ibu, pagtilak sin ajan sin amun waktu magrib, panginduwaa kaw magtuy, اللهم إن هذا إقبال ليلك. Yari na imalu waktu na lima tu. Itu. وإدبار نهارك. Iban laung na bihan, hati maykud na. Inun. Ina. Sabab di' na tu magbalik salama-lama. Na hangkan, ha di' pa sumandup in mata suga. Puspusa in kaagi mag-amal. Pataud in istighfar mu, in tasbih mu, in zikir mu. In panginduwaa mu, in pagbasa mu Qur'an. Sabab in adlaw yaun, pagsadup sin mata suga, maykud na siya, di' na siya magbalik salama-lama. Na in kaparabul amal didtu kaniya, pagbak didtu ha bodega sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw kiyamat, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa manga anak, Sa' aku guru bata' di' hati aku manga anak, pasal mayta', na malaas. Hangkan da aku laung kupiya, ya mahalay ku kaniyu, puti' na ini. Bukun na guru bata', guru maas. Na bayta' sin Nabi, in hambuuk laung niya ubat, hambuuk karayawan diri kaniya sin Allah Ta'ala. Bang man in unu niya bihan, siyujud niya da tudju pa Tuhan. Hikaruwa hadis na mayta', in tiyap-tiyap laung hambuuk ubat, hambuuk sahaya. Diri kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahaya, himidayat kaniya pa karayawan iban mahinang niya tamim. Dayn ha kaniya. Na iban telegram sin Tuhan. Nagtelegram in Tuhan, manga pagsadiya na. Yan na in pabayta'. In waktu mu masuk. Insya Allah. Ay, kaw sa timar. Pagkakita' in buhuk niyu, taga uban na, kaiban na. Ito in salisa binibili pagkakita'. Kasi titirungan nila, akhirnya wajib subay, unu, subay, tabunan. Hisiyu, dayn sa makausugan, hisiyu. Makasambag kanila. اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وصوت دعائك فاغفر لي وأصوات دعائك فاغفر لي. Oh, 95. Na manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku umpas ku sampay manga kaguruhan ini. Wala' nila da isab bihan na-memorize in duwaa. Sa' yan ha lawm sin kakitab-kitaban. Sabab manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in pag-ingat sin ilmu', iban sin pag-memorize, iban sin pag-amal kaniya, dayn ha tawpik iban hidayat sin Allahu Ta'ala. Minsan pa kaw makahati bahasa Arab, minsan pa awn kitab, bang kaw di' tawpikan sin Allahu Ta'ala, di' mu ra biya' maukab in bami. Maukab mu na. Kunu' ku sin saytan, ay, na kaw mag-memorize, sunnat ka yan. Memorize mu na, di' sin manga hinduun. Nagbang na magrib. Na di' da. Kawan siya. Kuwan. Biya' siya. di magrib. Limabay. Wayruun na pangata' lasun ha kabuhi' sin kitaniyu bukun in cellphone. Bang niyu usal laung biya' pa amu in hawa napsu magdakura' kaniyu, sa' bang niyu isab usalun, pamarayaw, na, labi mari mag-cellphone. Pila in cellphone, hambuuk da si Pais, na aku ku. In duwa na lawa', di' makatan. Na, naubus in waktu taniyu. Naglimutan sadja ha dunya. Sa' hat sambag panagnaan in pilahat in lapal ha pagbaal. Wala' taniyu na-memorize. Wala' taniyu kiyaamal. Ampa bayta' ha lawm sin Qur'an, والعصر إن الإنسان لفي خسر. In hak sin waktu. Parman sin Allahu Ta'ala, sapahan ku ha kahalan sin waktu iban masa. Sabunnal tuud in manusiya' laung sin kalugihan. Mayta' di' malugi? Yaun in piyangindu' sin Nabi, dayn ha sudi pa lawm sin surga'. Napalabi in parkala', wayruun da kapus pa in jahannam. Malaingkan amu in wala' nalugi إلا الذين آمنوا. Amu in kita simahadat katan. Ampa kita mag-akil balik, biya' sahadat na kita niyu yan sin kaapu-apuan, sin kaimaman, sin kamaasan. وعملوا الصالحات. Iban sin mag-amal salih. Na amal salih. Baugbug sin Nabi. Sa' wala' taniyu kiyamal. وتواصوا بالحق. In wala' nalugi, nag-iman, mag-amal salih. Na, unu in mag-amal sin manga yan? Na, وتواصوا بالحق. Iban sin manga sila magwasiyat-wasiyat, magpatungtiyum-tiyum, maghindu'-hindu' sin parkala' pag-aral. Na, hangkan ang piyangindu' namu' kami. Secret namu' sa. وتواصوا بالصبر. Iban in di' malugi ikaupat, amu in manga tau masabar. Hisiyu in tau masabar? Na. Awn sin amu ini, aluk sin kitaniyu ini. Ha aku sadja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mataud anak, mataud apu', mataud kabagayan, mataud kamuliran. Na in masjid sadja sin Sabil Al-Muttaqin, labi 100 sa Zamboanga City. In Lupa' Sug, tumawag, in Basilan, in Tawi-Tawi. Sa' makariyal pa aku waktu kaniyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Manghindu' sin pagkala. Mura-murahan, mahinang taniyu lutu', daun tumulak tudju pa hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa' bang kaw mangagad ha panghindu' sin Nabi, ibadat niya yadtu amal salih. Na, amalan mu niya amal salih, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Katu' niyu kunu'. اللهم إنا هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعائك فاغفر لي. Ampuna aku, ya Allah. Ampuni katan sin dusa ku, ya Allah. Insya Allah, ampun ku sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa' magrib sadja yan, amun sa' magrib sila. Na pag-ubus, pakay na kitaniyu ha masjid. In sambahayang ha masjid, hambuuk riwayat, 25 lipatun in sambahayang isa-isa. Hambuuk riwayat, maka-27. Na in kababaihan, wala' na sila kawajibi madtu pa masjid. Didtu na sila magsambahayang ha bāy nila. Mayta'? Ini in kat sin Islam. In pangalta' nila biya' mu kung hipagtau hawnu, ha halaman. Ha lawm sin bāy, lawm pa sin bini. Na bang wayruun tau. Nagapang mu isab yan sin mangiyu. Wayruun na tau. Nakadtu. Manga amu dakyat bāy, way tau. Na magkawa' in pangalta' didtu ha lawm. Hangkan dati babai wala' na kiyawajiban. Sa' magtunggu' sin bāy. Hikam mag-anak-anak kasibi. Na biya' diin kaagi niya sumambahayang didtu masjid. Nagdarasa sin anak niya Siti. Sa' malaingkan, bang wayruun da laung ta bihan, kaligapan niya. Awn da laung ta mahurut da in bay, salamat da in bay, labi malingkat pagsambahayang didtu ha masjid. Sabihan-sabihan barjamaah, 27 lipatun in sambahayang isa-isa. Na in kamu isab, Ustadz Abdul Jabbar Mahmud, nangadji' ha Makkatul Mukarramah Ummul Qura. Bang kamu isab mag-imam, sa' kata kamu isab manga hafiz, ini pakaian niyu manga Suratul Baqarah, nakasayu. La hawla wala quwwata. Hangkan in manga hafiz-hafiz ini, nagtulis sin Qur'an, so sila mangadji' fikhi, mangadji' sila hukuman, sara'. Na, in Nabi namayta', اقرأوا القرآن, basahan in Qur'an, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Basahan in Qur'an, sabab in basahan in Qur'an yan, dumatung pa adlaw kiyamat. Sumapaat ha tau nakabasa kaniya. Na bang kaw nakabasa Qur'an in tiyap-tiyap hambuuk hurup, hambuuk karayawan. Alif lam, alif lam, mim. Na bukun hambuuk hurup tu. Tu karayawan dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' bang kaw mag-imam, ikaw magpahaba'. Mayta'? Awn manga jamaa mu nga tau maas na. Awn jamaa mu bihan. Tanga sakit, di' na makatindug. Ini malugay. Awn laung niya biya' babai taga anak niya, mangadji' na nagjamaa. Sabi Nabi, "Biya' nagsambahayang." Awn pud in ayat niya. Jadi awn diyungug na biya' ini bata'-bata' nagtangis. Ini, laung sin atay niya, ini na sin bata'-bata', yaun nakaagad kaniya nagjamaa. Wayruun piyahubag sin Nabi. Na bukun isab bihan, in ruku' atawa sujud, isab kamu tunduk manuk. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uy, di' dapat tunggu, lawang, lagi mang imam didtu. Amun magsujud, di' tunduk manuk. At ang alam sin puti, di' tumabiyugut ang lawang namin. Barbecue. Hangkan ini ba mapagduwa? Bang magsambahayang na, di' na aku magbutang. Ikatu-katu niya sin imam in magsambahayang. Sa' di' ba, ay, kami sa manga imam pag-imba. Mahumput. Ana, maabut yan, siyempre, istingga daw. Mapinda pa laung niya. Ada kalau isug na wili, kakalikato. Na, di' sa' pila na yan? Ha? Na. So, in adu kaymu waktu, ampa taniyu biya' ini. Kinasi, tinamnam ku taglima siksa', ha manga tau magkahaman-haman, pagkala sa bahay. Ini, buhatan niyu mari, kuwan niyu. Ustadz Asir, kamu kay Ustadz. Kamu kay Ustadz. Kamu kay Ustadz Ibrahim. Tadi niya. Pala niyu rasa. Pagtabang niyu, di' manga kabataan ku. Dari mari patasi pala niya. Mari kati matampat. Awn hiya Jerisma. Awn hiya steak atawa Jerisma. Apa sa atawa? Atas si malikat. Atas, atas. Apa niya balik? اللهم اجعل. In duwaa ini, wala' ku na piyasulat in hadith. Asal da, in pangadjian tu na hadith yadtu. Amura in duwaa ini. Ikaw, Ustadz Arsel, bang kaw magkadtu pa masjid, unu in pagduwaa mu? Unu pagduwaa mu? Ha? How? Ikaw, Mas. Ikaw, Mas. Okay. Ikaw, Mas. Yaun. Na, tika sa tabi, tika. Tara mo. Kaya ikaw, Mas, mo si Diyos, ikaw ma-memorize. Ini, hisiyu kaw maka-memorize sin duwaa ini? Bang awn bilang kaw niyu bilang, insya Allah, sadaqah. Way, maana niya biya', di' kaw magduwaa baka pa masjid. In duwaa ini, bali ini duwa hadith. In hambuuk hadith in nagriwayat Imam Bukhari. Dayn kan Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. In hambuuk yaun biya' nagriwayat Imam Muslim. Na in hambuuk na biya' hangkan. Awn nasabbut ha hadith sin Imam Bukhari, wala' nasabbut hadith sin Imam Muslim. Awn hadith sin Imam Muslim, lapal, wala' nasabbut ha unu, ha hadith Imam Bukhari. Na biya' hambuuk na karuwa. Basahun ku, ha? Bang kamu harap pa masjid, tiyagindu' sin Nabi. Labi awla na tuud bang adlaw Jumaat. Hipabasa katu' in hadith ini. اللهم اجعل في قلبي نورا. Kata niyu na, اللهم اجعل في قلبي. Baba' ku, pasal sinaun niya niya. قلبي نورا. وفي لساني نورا. وفي بصري نورا. وفي, awn niya niya, yaun na yan. وفي سمعي نورا. وعن يميني نورا. وعن شمالي نورا. وعن أمامي نورا. وعن خلفي نورا. وفي عصبي نورا. وفي لحمي نورا. وفي دمي نورا. وفي شعري نورا. واجعل من فوقي نورا. ومن تحتي نورا. اللهم أعطني نورا. Duwa hadith, kiyariwayat Imam Bukhari, kay Imam Muslim, kiyapaghambuuk na. Sabab awn nasabbut ha hadith sin Imam Bukhari, wala' nasabbut illa pa yadtu ha hadith Muslim. Awn isab nasabbut lapal hadith Muslim, wala' masabbut didtu ha unu, hadith Bukhari. Insya Allah, kiyapahaman niyu. Basahun. Ustadz Kiman. Duun na. Dito, dito. اللهم اجعل في اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي بصري نورا، وفي سمعي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، وعن أمامي نورا، وعن خلفي نورا، وفي عصبي نورا، وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، واجعل من فوقي نورا، ومن تحتي نورا، اللهم أعطني نورا. Excellent. Na, mura-murahan, di' pa kita makatulak tudju pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaamalan taniyu. Di' pagsukulan taniyu sin majilis taniyu. Kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu' dakula' ini. Lagi' bokbok sin amalan sin. Jadi, maana ta pa kaniyu? Di' na? Maana, ha? اللهم اجعل في قلبي نورا. Laung niya, ya Allah, paawn in lawm sin atay ku sahaya. Hati niya, paawn laung niya, ya Allah, in lawm atay ku sahaya. Paawn, ya Allah, sahaya in lawm sin atay ku. Na, mag-ingat ta sin manga parkala' sahaya, na, amu na yan. Oh, na, kapila sabut in amun sahaya ini. Bang atay nakatama, hijab magtimbul dapat. In Tuhan maglalawag, di' dumamapa. Na bang amuin atay puti', kulang. Sa' bang sumahaya na, kiyadtu na. اللهم اجعل في قلبي نورا. Ya Allah, paawn in lawm sin atay ku sahaya. وفي لساني نورا. Iban in lawm sin dila' ku. Paawn laung niya, ya Allah, sahaya. Dila'. Hangkan da maglimut sadja magpitna, magputing, sabab mayta'? Tigid lum in lawm sin dila', wayruun sahaya. Hangkan da in panghatihan majingki, mahiguku, matuhuma, maiku-iku, sabab mayta'? Tigid lum in atay, wayruun sahaya. وفي بصري نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn in lawm sin pangatud ku sahaya. Iban laung niya, ya Allah, paawn in lawm sin pangatud ku sahaya. وفي سمعي نورا. Iban laung niya, paawn, ya Allah, in pangdungug ku sahaya. Na, bang masahaya na in atay mu, masahaya na in dila' mu, masahaya na in unu, in pangdungug sin taynga mu, masahaya na, ay, in pangatud sin mata mu, masahaya na in pangdungug sin taynga mu. وعن يميني نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn harampal pa tuu, unu, sahaya. Nalimut na kaw sin sahaya, tutuk. وعن شمالي نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn harampal pa lawa ku, unu, sahaya. وعن أمامي نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn harampal pa unahan ku masahaya. وعن خلفي نورا. Iban laung niya, paawn, ya Allah, harampal pa taykud ku sahaya. Nalimut na kaw sin sahaya. Na in maana sin sahaya di, nabahagi' na duwa, laung sin manga ulama. Ikaisa, correct. Pamalihara. Sa' in pamalihara di' pa in general in kabtangan natu', nabahagi' sa nagduwa. Ikaisa, sahaya, amu in himidayat kaymu. Pakain, mawn pa hinang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikasalamat sin kamu in dunya iban akhirat. Hikaruwa, sahaya ini, hati niya, taming. Taming mu dayn ha unu, dayn ha hinang. Sasat sin saytan, atawa da maunu na muslim. Insya Allah. وفي عصبي نورا. Unu in asabi ini? Kita' pa dictionary. Jobs? وفي عصبي نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn laung niya bihan in ugat ku sahaya. Hati niya, in sahaya mawn kaw ugatan sin Allah. وفي لحمي نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn in unud ku sahaya. وفي دمي نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn in dugu' ku sahaya. وفي شعري نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn in lawm sin buhuk ku نورا. واجعل من فوقي نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn ha dampal taas ku sahaya. ومن تحتي نورا. Iban laung niya, ya Allah, paawn ha dampal pa baba' ku sahaya. اللهم أعطني نورا, ya Allah, dihili aku sahaya. Naliputus na kaw sin sahaya, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn isab sa ini ra di dunya kay. Kita' ku rin kuwan pang. So, kiyahatihan niyu na. Sahaya katan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahaya pamalihala'. Pamalihala' ini. At na pamalihala' amu in tunjukan kaw, tawpikan kaw, hidayatan kaw sin Allah Ta'ala. Mawn pa amu in hinang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa sahaya, tamingan kaw, dingdingan kaw sin Allah Ta'ala. Dayn ha unu, dayn ha tiyap-tiyap hinang, panasat sin saytan, iban palihala'un kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha unu-unu na musiba. Hangkan da kaw niya waktu. Nagkulang ini. Kuwan? وفي شعري نورا. Ini sumulud kaniya, وفي بصري نورا. بصري نورا. Bagus. Ini, bang بصري daun sad, pangatud. Bang shin, pais. Nala, kung unsa na ko. Bro, kung memorize ku yan, patamalan ku yan. Kada pinagsahaya na. Kita' kaw. Kita', memorize ka kita'. Na. May sumunod. Yaun pais. Ha? In بصري bilang pais? Pag'ubus ini, وفي شعري نورا. في شعري unu? Buhuk. وفي بصري نورا. Na pais. Na pag'ubus yadtu na. واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا. اللهم أعطني نورا. Insya Allah. Ini malugay na kami seminar. Lingkat-lingkat. Kapaghindu' ku na kaniyu, ibut-ibut memorize. Insya Allah. Bang kaw, sabi in sahaya, in sahaya, di', tiyan ini. In sahaya yaun dayn ha sahaya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kaw maliputus na sin sahaya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, salamat in kabuhi' mu dunya iban akhirat. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وطيبا وعملا متقبلا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insya Allah, unu in pagmiraj taniyu? Mag-start. Quarter, ini kulang pa tabi namin, sa kulang mag-start na kitaniyu. Insya Allah. Oh. Na. Arba'a pag-ubus. Ikaruwa, Hamis. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na. Manga kataymanghuran, di' taniyu matantu, ayaw ta kumalaas na. Biya' kamu. Minsan pa biya' manga kaniyu, mabata' pa. Na, di' taniyu matantu in pagtulak pa hadarat sin Tuhan. Na, ayaw tau nasasakit, misan pa in tau malasig, na, in kamatay magdatung. Pagsukulan taniyu pa Allah Ta'ala, maabut pa kitaniyu pakain. Pa adlaw Arba'a iban adlaw Hamis, imut-imut, ayaw kaw mag-absent. Hasi pa in bulan Rajab, sumaksi kaniyu pagmiraj pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si Pais. Makaw magtulak pa puasa ini pagmiraj. Okay na. Okay, ka mag-umrah kaw? Ha Manila? Una.